koyuyorsunuz? Dur kızım dur. Anne yere mi koyuyorsunuz? Kızlar akşam yürüyüşüne çıktık. Taze kozalak bulduk. Bunları toplayıp kozalak şurubu yapacağım inşallah. Ay ne kadar güzeller. Taze kozalaklarımızı kaynatıp şurubumuzu yapacağız. Kullanıyorlar. Yani bu senenin sürgün olan kısımları, bu kısımları değil. Şu uç kısımları. Birkaç tane uçlar vardı. Kaynatırken bunları da kullanacağım inşallah. Evet, kozalaklarımı güzelce yıkadım. Pakladım. Tozundan, pizinden. Bir gecede suda beklettik mi ışıl ışıl kozalaklarımız var. Ama aklınızda bulunsun. Ellerim yapış yapış oldu. Yani kozalak işiyle uğraşırsanız. Birisinde de limon gördüm ama acaba atsam mı? Şöyle limonları dilimlemişler. Bu bir gece beklettikleri suyun içerisinde. Kızlar biliyorsunuz kozaklarımı yıkayıp bir gece suda beklettim. Yani şimdi suyu görünce neden beklettiğimi anlayacaksınız. Bakın nasıl kirli su çıkmış. Şimdi kozalak su yıkamaya devam ediyorum. Evet, bugün eldiven taktım çünkü bayağı bir yapışkan. Görüyor musunuz? Leğenin kenarlarına çıkan pis. Belki de bunlar toz. Belki de kozalakların içindeki bir madde ama bilmiyorum. Bayağı kirli. Şimdi kızlar yıkama aşamamız bitti. Tenceremizin dibine önce bu dallarımızı yerleştiriyoruz. Bunların da aroması gerekiyormuş. Şöyle üzerlerini geçecek kadar su doldurdum. Tenceremizi ocağımıza alıyoruz. Tabii ben 2 tencere yaptım. Arkadaşlar tam 6 saattir kaynıyor. Bakalım şöyle. Tamam, pişmeleri yeterli bizim için. Yine bu kadar çabuk pişmesine sebep oldu. Normalde en aşağı 12 saat. Bu süzülmüş şurup olan. Bu da ezmiş oldu. Şöyle göstereyim. Kaynaya kaynaya neredeyse yarısından daha az bir şurubumuz kaldı. Şimdi şurubumuzu kaynattık. İçerisine şeker yerine ben böyle bal kullanacağım. Şöyle 2-3 yemek kaşığı kadar balımı dökeceğim. Ardından altını kapatıyorum. Şişeleme aşamasına geçiyoruz. Balını koyduktan sonra daha kaynatmıyoruz. Zaten sıcağıyla balımız eriyecektir. Bakın rengi de o kadar güzel oldu ki. Her şişenin içerisine bir tane de kozalak koydum. Yani kozalak şurubu olduğu dışarıdan bakılınca da belli olsun. Şimdi ağzını sıkı sıkı kapatıp ters çevireceğiz.